Telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Aqmescitte mayısnıñ birinden sıcaq suv tolu şekilde berip başlaycaqlar. Qırım yolbaşçısı bildirdi ki, toplanğan suv yedegi yılnıñ soñunace yeter. Bunen birge Yalta ve Aluşta şeerlerinde grafik evelki kibi qala. Sergey Aksönov ayttı ki, iç bir şifahanege suv ayrı grafik boyunca berilmeycek. Biz Aqmescitniñ suv anbarlarında kerekli qadar suv toplap aldıq. Mayısnıñ birinden saba saat altıdan şeerni sıcaq suvnen teminlemege azırlanamız. Qarar alındı, onıñ içün belgilengen vaqıttan em suvuq, em sıcaq suv tolu şekilde berilecek. Suv qamaçavı sebebinden cumhuriyette yaqın bir yarım trillion ruble yetişmey. Qırımğa Ukraina tarafından ketirilgen zararğa qıymet Kesken iş gruppası buña qaraşlı adamlarnıñ adlarını seslendirildi. Em de Şimaliy Qırım kanalını qapatqan qomşu devlet ne qadar para borcu olğanını belgiledi. Qabaatlanğanlarnıñ arasında Ukrainanıñ eki prezidenti, birinci Leonid Kravçuk ve evelkisi Pötr Poroşenko. Bu şahıslarğa em de naqliyat ve aşayt qamaçavları teşkerüv etilüvinde iştirak etkenleri yüklenile. Qırımda bu cinayetlerde Qabaatlı onlılarğa real ceza tayinlemesi ne talap etmege niyetleneler. Biz yaşağanımız qadar bunı talap etecemiz. Bunı yapqan şahıslarnıñ açuvı ve maddiy zarar ödelmesini talap etecemiz. Bilmeyim, buña ne qadar vaqıt kerek olur, amma mesele çezilecek. Vaziyet deñişkeninen qarar alacamız. Suv qamaçavı teşkil etilüvi içün Ukrainağa qarşı davanı 2021 seneniñ birinci yarısında tapşırmağa niyetleneyler. Zararğa qıymet kesile. Er bir saa boyunca ayrı raqamlar Qırım Ukraina terkibine bulunğan bütün devir boyunca borc sayıla. Bağçasarayda medeniy mirasnıñ unikal obyekti, Hanlar sarayı adlı tarihiy-medeniy ve arheologik qorquq müzey saqlanıluvı boyunca tamir-restavratsion işler devam ete. Bu diqqatqa lâyıq yerge şimdi de memleketimizniñ çeşit köşelerinden biñlerce turist kele. Şimdi hanlarnıñ dürbeleri restavratsiya etile, saray kompleksiniñ ögündeki meydanda yañartılacaq. Güzel Mambetova devam ete. Restavratsiyağa baqmadan, Hanlar sarayı evelki kibi Qırımnıñ eñ populâr üç qoruq müzeyinden biri sayıla. Tek keçken sene devamında onı 450-ge yaqın adam ziyaret etti. Sergey Matlin ömür arqadaşınen beraber Vladivostok şeerinden tünevin uçıp keldiler, öz seyahatlarını bu yerden başladılar. Men restavratsiya ne qadar büyük olğanından ayrette qaldım. Dam er vaqıt obyektni qapatmaq kerek dep belledik, o ise vaqıtınca eken. Yazıq ki, epsini körip olamadıq, kimer obyektlerde iş qaynay. Dünyada qırımtatar saray mimarlığınıñ yekâne nümünesinde böyle qocaman restavratsiya ilk sefer keçirile. Tanılğan tarihiy qıyafetni, mimarlıqnıñ autentik çizgilerini, içki donatıluv ve dekornı saqlap qalmaq, birinci nevbette turğan vazifedir. Hansaraynıñ cenübiy qısmı üstünde tamirat işleri keçirilmesi içün demir qube tiklenildi. Restavratsiya 2016-ncı sene başlandı. Hanlar sarayı kompleksi 16 obyektten ibaret. Tamir-restavratsion işler keçirilüvi boyunca endi 12 kontrakt tizildi. Şimdiki vaqıt üç dürbe restavratsiya etile, bu Şimaliy, Cenübiy ve Dilâra Bikeçniñ dürbeleri. Yaqın vaqıtta Hanlar camisi restavratsiyasınıñ ekinci basamağı başlanacaq. Qırım hanları rezidentsiyasınıñ umumiy meydanı dört gektarğa yaqın. Episi restavratsion işler keçirilüvine aman-aman eki milliard ruble ayırıldı. Hanlar sarayı ögündeki üç köpürli meydanda da restavratsiya kete. Bu işlerge 170 million ruble masraf etilecek. Hansaraynıñ tolu restavratsiyasını kelecek sene yükünlemege planlaştıralar. Güzel Mambetova ve Arsen Fukala, Millet içün, Bağçasaray. 12 biñden ziyade adam Qırım Cumhuriyetinde keçirilgen Ğalebe diktesinde iştirak ettiler. Bu tedbir er yıl aprelniñ 29 künü dünyanıñ 80 memleketinde keçe. Testler keçirilüvi içün yarımadada umumen alğanda 200-den ziyade meydan teşkil etildi. Olardan biri Qırım Cumhuriyetiniñ Devlet Şurası ögündeki meydan oldı. Diktede em de Devlet Dumasınıñ mebusı Mihail Şeremet iştirak etti. Acayip ğalebe diktesi. Er yıl böyle diktelerde iştirak etem. Menim fikirimce, bu yıl ğalebe diktesi keçken senege baqqanda bayağı ağırca. Onıñ içün bazı suallerde toqtaldım, olarnıñ üstünde tüşündim ve mektep bilgilerimi hatırladım. Ümüt etem ki, vazifeni becerip oldım ve utanmağa kerek olmaz. İstegen adam dikteniñ iştirakçisi ola bile, yaş boyunca sıñırlar yoq. Dikteniñ ğalipleri Moskvağa ğalebe paradına davet etilecekler, em de iştirakçi abituriyentlerge aliy oquv yurtlarğa oqumağa kirgende qoşma ballar berilecek. Keçken sene Rusiyede dikteni milliondan ziyade adam yazıldı. Halq ayta, Suvuq Sala köyüniñ Meja gölü ket-kete yoq ola. Yerli sakinlerniñ sözlerine köre, suvnıñ kölemi bir yarım metrge eksildi. Evelleri suvnen tolu sail endi quru yerge çevirildi. Vaziyetni Sultaniye Seytakayeva ögrenmege tırıştı. Siz köresiz, er şey taz, bu territoriya suvnen tolu edi. Balıqlar qayda yaldamaq, çoqlaşmaq kerek? Quru yerdemi? Bir mesele başqa meselelerni yarata, Suvuq Sala köyüniñ sakinleri flora ve fauna acınıqlı alğa oğrağanınıñ şaatları oldılar, iklim ve mikroklimat degen şey de deñişti. Bizde quşlar da uçıp kettiler, olar içün yer yoq. Er şey bir-birine bağlı. Yerli sakinler sayğanlarına köre, gölde lay arttı ve 200 biñ kubometrge yaqın suv qaldı. Qurğaqlıq sebebinden gölde suv seviyesi bir yarım metrge eksildi. Yañı istimalcı peyda olğan soñ suv da şu qadar azlaştı, deyler yerliler. Bağça saibiniñ 40 gektardan ziyade yeri bar. Oña bağça suvarmağa ruhset berildi. Umumiy kölem bir yılda 126 biñ kubometr suvdır. Üç yıl evelsi mında daa bir nasos yerleştirilgen edi. Yerli sakin Fira Şabatova itiraf ete ki, o da göl suvunı bostanını suvarmaq içün qullana, amma bu suvnıñ kölemi bağça suvarıluvına masraf etilgeninen teñleştirmek mümkün degil. Suv köyge grafik boyunca künde eki kere berile. Vinogradnıy ulitsa suvara edi, biz suvara edik, bir kün olar, bir kün biz suvara edik. O bir yılı endi qıynaldıq suvdan, doğrusı. Em qurucılıq kete, em stavoknıñ da suvı azaydı. Gölge suv çoqraqlardan kele. Olar gölniñ tübünde yerleşe, amma lay olarnı közlerini qapattı. Yerli sakinler aytqanlarına köre, gölni çoqtan temizlemek kerek. 40 yıl devamında onı temizlemediler, er şey tıynaqqa yetip bara. Buña buvlanuv qoşula. İç bir vaqıt bunı bir kimse nazarğa almadı. Yazda suv buvlanıp bir metrgece eksile. Müessiseniñ saibi tarif etti ki, şimdi o 47 gektar yerde beş çeşit alma östüre. Onıñ sözlerine köre, Ekologiya ve tabiat resursları nazirligi 2024 senegece oña suvarmaq içün ruhset berdi. Amma masraf etilgen suv ruhset etilgeninden bir qaç kere azca. İş adamnıñ fikirince, bütün qabaat oña yüklengeni doğru degil. Biz gölniñ köleminden tek bir fayızını masraf etemiz. O, gölniñ vaziyetine tesir etmey. Bugünki künde bizge eki skvajina qazmağa ruhset berildi. Kelecekte bu al suv masrafınıñ kölemini eksiltecek. Ekologiya nazirliginde haber ettiler ki, aprel on dörtünde sakinlerden şikâyet keldi, olar suv az qalğanını haber ettiler. İnspektorlar o yerge barıp yettiler, teşkerüv daa devam ete, tapılğan bozuvlar qayd etilecek. Almağa mümkün olğan suvnıñ kölemi belgilene. Olar ruhset etilgeni nasıl limitler olğanını teşkeremiz. Eger bozuvlar tapılsa, yuridik şahıslarğa nisbetten plandan tış teşkerüvler keçirilecek. Eger bozuvlar tasdıqlansa, qabaatlılarnı memuriy mesüliyetlik bekley, em de Ekologiya nazirliginde vade etkenlerine köre, tabiatqa ketirilgen zarar yoq etilüvi boyunca episi çareler baqılacaq. Sultaniye İstakayeva, Alim Seydaliyev, Millet içün, Sudaq bölgesi. Eski evden yañısına Keriç şeerinde ve Yedi Quyu rayonınıñ Bagerevo qasabasında yaşağan sakinlerge yañı kvartiralarnıñ anahtarlarını tantanalı şekilde berdiler. Çoq beklenilgen kvadrat metrlerniñ saipleri qazaiy mesken köçürilüv programmasınıñ iştirakçileri oldılar. Yañı evde qaç qoranta yerleşecegini Lilâ İslâmova bile. Keriçte Geroyev Stalingrada soqağında yañı on qatlı evge köçecek vatandaşlar toplandılar. Akimiyet vekilleri qazaiy evlerde yaşağan adamlarnı yañı kvartiralarğa köçüvnen hayırlap, anahtarlarnı tantanalı şekilde taqdim eteler. Evelleri Keriçte ve Yedi Quyu rayonınıñ Bagirevo köyünde yaşağan 21 qoranta yañı evde yerleşecekler. 47 kvadrat metrlik qıntavlı kvartirağa köçecekler arasında Serıyler qorantası. Olar bu künni yaqın 20 yıl beklediler. Natalya ve Vitaliy öz yañı kvartiralarınıñ qapularını eyecan ve quvançnen açalar. Yigirmige yaqın yıl aile yataqhane odasında taraşlıqta yaşadı, binanı qazaiy dep tanıdılar. Yataqhane bu ne demek? Onı tap nemseler arbiy esirler vaqıtında qurğan ediler. Er şey yıqıla, eşile, suv aqa. Yañı meskenni nefaqacılar Qazaiy meskenden köçürilüv adlı programma çerçivesinde elde ettiler. Endi olarnı yañı evge köçkenlerinen hayırlamaq mümkün. Duyğularımız acayip. Meskenniñ kvadraturası aile azalarınıñ sayısına bağlı, bir adamğa eñ çoq 15 kvadrat metr ayırıla. Biz soñki basamaqta bulunamız. Programmanıñ müim qısımlarından biri bu evde kvartiralar tarqatıluvı, bu tahminen 4,5 biñ kvadrat metrdir. Qırımda programmanıñ amelge keçirilüvine 200 milliondan ziyade ruble ayırıldı. Qazaiy meskenden köçürilüvi boyunca leyha Qırımda 2025 senegece çalışacaq. Biñlerce qırımlılar yaqın vaqıtta öz mesken şaraitlerini eyileştire bilecekler. Qazaiy meskenden köçürilüvi boyunca leyha Qırımda 2025 senegece çalışacaq. Biñlerce qırımlar yaqın vaqıtta öz mesken şaraitlerini eyileştire bilecekler. Bu dülber 10 qatlı yañı evniñ 21 kvartirasında endi tezden çastlı keriçler köçecekler. Liliya İslâmova, Vitaliy Golubev, Millet içün, Keriç. Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasında tantanalı şekilde Şan-şüret alleyası açıldı. Onıñ rekonstruktsiyasına 27 million ruble ayırıldı. Alleya nasıl deñişkeni aqqında nevbetteki levhamıznı seyir etiñiz. Aqmescit rayonınıñ Sarabuz qasabasında yañartılğan Şan-şüret alleyası açıq. Qaramanlarnıñ büstleri ğayrıdan tiklenildi. Olarnıñ cesaretleri sayesinde biz bugün tınç-aman yaşaymız. Endi Şan-şüret alleyası da bir hatıra timsali oldı. Şan-şüret alleyası qasabada yaşağanlar içün müim ve timsal taşığan obyekttir. Cenk yıllarınıñ vaqiaları, askerlerniñ qaramanlığı aqqında memorial tahtalar ve büstler añdıra. Birinci klass uçucısı, Sarabuz qasabasında garnizon veteranları reisiniñ muavini Vladimir Kiselöv yañı alleyağa baqıp quvana. Это открытие мы готовили сами. Bu açıluvını biz özümiz azırladıq, çoq vaqıttan berli, endi yedi yıldan berli. Biz em garnizon artından, em de alleyamız artından çalqaladıq. Er şeyge elbet akimiyet qoltuttı, em federal, em yerli, rayon reberleri. Obyektniñ abadanlaştırıluvına 27 million ruble masraf ettiler. İşler Zemaneviy şeer müitiniñ şekillenüvi adlı programma çerçivesinde alıp barıldı. Mında fenerler, meydan, bundan ğayrı çeşme peyda oldı. Büstlerni metsenatlarnıñ paralarına yañarttılar. Alleya tolusınen 100% deñişti. Bu yerde eski alleya olğanı añlaşıla, amma o endi er taraftan eskirgen edi. Bugünki künde biz zemaneviy obyektni köremiz. Bu tek hatıra ceetten degil de, sakinler raatlanacaq yer olaraq baqqanda da. Bu yerde belgisiz askerlerniñ hatırasına daimiy ateş yana. Olar tuvğan topraqnı faşist basqıncılarından qorçalağan vaqıt elâk oldılar. Bugün bu yerge çiçekler ketireler. Bu Ulu Vatan cenki vaqialarınen bağlı hatıra yeri olmaqtan ğayrı, Sarabuz ve yaqın yerleşken köylerde yaşağan sakinlerni celp etken merkez olacaq. Olar mında kelmege isterler. Eñ esası, bu dülberlikni saqlap qalmaq kerekmiz. Alleyada em de Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı sınavcı-uçucı Amethan Sultanğa bağışlanğan abide yerleştirildi. Akime Seydametova, Sabina Diniyeva, Akim Bekirov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Zabit partizan ve podpolşik qadınlar Qırımnıñ sadıq qadın-qızları Lentara Halilovanıñ qırımtatar cebeci qadınları aqqında Qırımnıñ sadıq qızları adlı kitabı Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde taqdim etildi. Kitapta 200-den ziyade qaraman qadın aqta ikâyeler toplandı, olarnıñ rolü Ulu Vatan cenkinde ğayet büyük edi. Eñ cesür vatandaşlarımız, qadın-qızlarımıznıñ cesareti halqımıznıñ hatırasına ebediyen qalacaq. Men adı çoqtan cenkleşken qadınlar aqqında yazmağa niyetlene edim. Olar asılında pek çoq, arhivlerde büyük iş keçirildi. Cebeciler arasında tuvğanlarımı taptım. Onıñ içün bu pek meraqlı mevzudır. Ve, menimce, biz olarnı tek 9 mayıs arfesinde degil de, başqa vaqıt da hatırlamaq kerekmiz. Kitap oquyıcığa pek meraqlı olur, hususan qırımtatar halqınıñ tarihınen meraqlanğanlar içün, onı Gasprinskiy adına mediamerkez neşir etti. 10 yılda ilk sefer Aqmescitniñ ayvanat bağçasında ayuv balası doğdı. Yaş ana-babalar qoñur ayuvlar çifti yaşa, Maşa ve Mişa oldılar. Olarnıñ qızçığı dünyağa keldi. Bu aqta bizim levhamız. Lüdmila Zagorulko bir buçuq yaşlı oğlunen Aqmescit bala parkınıñ ayvanat bağçasında kezineler. Olarnıñ diqqatını qoñur ayuvlar celp ete. Bu ayvanlar yuvasında yañı aza doğdı. Mişa ve Maşa ayuvlarınıñ kiçkenesine Glafira adı qoyuldı. Мы пришли с ребенком посмотреть на животных. Biz balanen ayvanlarğa baqmaq içün keldik. Bala ayvanlarnı pek seve. Onıñ içün biz mında sıq kelemiz. Ayuv anası öz evlâdını yahşı baqa, er bir adımını kontrol ete ve er vaqıt ögde kete, er bir havflı şeyden qorçalamağa tırışa. Она выполняет все мамины команды. Ayuvçıq anasınıñ epsi komandalarını becere, anası aşata ve uzaqqa ketmey. Olar biri-birini pek seveler ve ayırılmaylar. Bu Maşa ve Mişa ayuvlarınıñ birinci balası, Glafira tap qışta dünyağa keldi. Amma ayvanat bağçasınıñ bu haberni tek şimdi, ayuvçıqnı açıq yerge keçirgen soñ, seslendirdiler. Doğğan vaqıt kiçkeneniñ ağırlığı yarım kilo edi, onıñ içün anasınen beraber östi. Ayuv babası ise terbiyelevde iştirak etmey, şunıñ içün ayrı yerde baqıla. Umumen Aqmescitniñ ayvanat bağçasında altı qoñur ayuv bar. 2011 seneden soñ mında ayuv doğmadı. Bunı mütehassıslar ayvanlar qapalı yerde yaşağanlarınen bağlaylar. Mına bu Klöpa ve onıñ anası bu yerde beraber yaşaylar. Ayvanat bağçasında ayuvlar qorantasınıñ yañı azasını saba yediden aqşam sekizgece körmek mümkün. Güzel Mambetova, Diana Bekmambetova, Maksim Golubev, Millet içün. Raatlıq künleri Millet telekanalınıñ efirinde Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri Ayşe Şulakova neticeleri ile adlı programmanı qaçırmañız. Endi o bir buçuq saatqa ertece, yani aqşam altıda çıqa, deñişmeler muqaddes Ramazan ayı ile bağlı. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.